minuti davanti. 3 ani fa la Spagna, semo rivai là e ga dito: "Basta." A cavalo. A cavalo. Che te senti? No. Dai. Sì, xe andà drito cusì. Però ce ne sono altri tre o quattro. dei morti viventi, no? Col camion. Sì.